Inscreve na nos canal e da like na vídeo. Rádio Cidade, sempre ku bo na primeiro lugar. Hoje nu tene um programa super especial, um convidado super especial, ele que é papá de bola, ele que está ali na estúdio de Rádio Cidade hoje, uh, só fala ali de Mr. Heavy Age. Boa noite, boa noite, Cabo Verde, boa noite todo mundo, boa noite Tubarão, obrigado pelo convite. Obrigado pelo elogio. Ah, papai ainda não quer ser, mas pronto. Nunca é tarde para ser papai de bola. Bom, portanto, Revide, que é um daqueles eh, grandes artistas eh, que marca momento, que marca também nova geração. Ele também que lança seu sucesso, cima bom para filme, Sampa Juro Cuba deu Ai Meniz, entre seus outros sucessos. Uh, hoje está ali também. E para além disso, ele também é torna chefe de cozinha. E não sabemos falar isso um bocadinho sobre eh, essa parte lá também. Mas antes disso, Revente, agora me que te agradeço. Muito obrigado pela boa presença, Ah, muito obrigado sempre, sempre, pela boa sempre. aceita. A minha Não, fala sempre. ali na Obrigado, Rádio mim. Cidade. Obrigado, mim, para choma, para lembra. Exatamente. Tem que recordar nós, é, aquela geração mais traz agora que eles gostam disso assim, para ver conche quem que é Heavy Age. Portanto, não sabemos, começa da seguinte maneira: mo que, mo que Heavy Age entra no mundo de música. Epa, entra desde 8 anos e começava com dança. Dança, te imitava Michael Jackson, na, na ciclo, ciclo, tinha que dizer 10, 8, 8 anos, que mais ciclo, exato. Ia da escola com 4 anos, 8 anos já está no ciclo. Com um grupo de dança de professora Ângela e também depois eh, lá na Ciclochada, depois Batabei, nos deu uns shows na, na feira, na Tarrafal, em Chiba Feira, eh, com 5 mil alguém. eh, pronto, começa a partir daí. Ao mesmo tempo, dentro de casa, irmãos e foi sempre uma família que minha, minhas velhas gostavam de música, uh, minhas irmãs também já começava a músicas na festa, me bem mais a fundo. Em começo então, na põe música, tabira tipo MC. Uh, riba de que as instrumental, tava a improvisa. Pá, também ali para já 11 anos, já estava DJ, uh, na pilão já estava música com 11 anos. Bata fazer uns, uns letras sempre de aquele que então jaba e se manda falar coisa que minha é mais do que cantor outro tipo de arte é um comunicador é, interpreta a vida como ela é e traduzi-lo numa linguagem suave com, com piada com ironias com que tudo alguém te entende tá que ele sabe vamos olha subindo aquele converso sério deixa eu ver e alguém te filtra tá falando aquela é, E a mesma coisa. Sim, e tudo. exatamente, eh, tá, tá ficha. Então, linguagem que jovens estão entendendo, então aí começa, bata a fazer que as, tudo que as, eh, aos 13 anos, iam fazer aquelas músicas que bem saí nem o primeiro disco, que me gravou com 19 anos. Uh, Cima Sampa Juro Cubadiu, uh, uh, Isabel Corneta e. Epa, aqueles. Uh, Aqueles grandes hits, aqueles grandes sucessos naquela era, altura. era, era seis músicas, assim, era Chá de Fita, Respeitem o Segundo Nome, que é a música que mais me gosta até hoje, Moca Letra, com 13 anos, até hoje ainda é, é, é muito atual. E quando sai para moda, é, pronto, era a realidade, pronto, se pode mudar alguns aspectos, mas sempre aquele que é, está a ser sempre. Então foi assim, depois eh, já na, na curso lá na América, sempre com ajuda e apoio incondicional de minhas pais, em Kim Alves, eh, e lá já no está a falar no 1996, eh, lá na América, então, minha pai fazer um empréstimo, não te lembro, claro, 6 mil dólares, que fazia primeiro disco, então, na caixote, não te lembro, foi, era na novembro, tinha um show de Splash lá na feira, em Bachaba, esse, fazer lançamento na loja de disco de Riba Praia, de Dani, um, e a partir daí, pronto, aquele, aquele disco foi um grande sucesso naquela altura, próprio que tá tocava, mesmo clipes, era, não te lembro, claro, era amigo Xandinho, tinha um top, a gente votava, imagina, naquele tempo, sem, sem num rede social, sem nada, e É só chegava fazer Carta, naquela altura era com carta, com manda carta, carta. imagina, 30 mil votos. Que ela ia para Santita de alguns presidentes de Câmara de outros ilhas. Goleada. então, a partir daí, pronto, hum, depois de que ela passa quatro anos e já, já, já estava a voltar de curso, já hum, tinha bom bagá na 2001. Que foi o álbum, N ta considera o álbum, kel otu foi um pré, que foi muito bom, que foi bom pa filme, aí, aí, aí rabenta mesmo, aí, aí foi, aí que, pronto, N considerado Sima ta fla bom pa filme. Sim, aí dja N bira um artista mesmo, pamodi N convidado quase, pronto, undi ki comunidade crioulo staba, Europa, Merca, tudo festivais de Cabo Verde, aliás, N ten maior orgulho di fla ma único artista ki canta 2 bes no mesmo festival, na Festival di Bahia, é Revy Age, e único artista ki canta playback também foi Revy Age na Festival di Bahia. Pô, N cantaba sábado e man es pô-mi pa fitxaba sábado, então tudo kes meninos, fidjus di vereador e tudo meninos Soncente kre odjaba Revy Age. Então es pidi câmara pa domingo N cantaba di tardi. Só ki banda dja binha praia, es fla, não, playback ku mi ku Palanta, eh, Dani ku Palanta Badja, nu da, nu da grandi show. Kel é un kes marku di nha vida ki ta bai pa kaxon ku mi. Kel Un bes bai. Pa, pa bo é tantus artistas famosu internasional e es es ka, es ka ta permiti mesmu playback e tanbe pa kanta dos bes na mesmu festival. Kel é un marku di nha vida ki ningen ka ta tra nel. Kel ta bai ku mi. E agora, nu ta ben li si, na bu opinion, kal ki bu maior susesu? Nha maior susesu é odja un surizu di un kriansa o ki ta ben ta fla Revy N gosta di bu múzika o ki ta kriansa sta divirti. Kela ki é ki é nha maior susesu, alegria di kriansas. Realmenti, realmenti oras ki nu ta odja un surizu stampadu na rostu di mininu é ka bo, bu kurason mesmu Não, ki ta porque pô pa sabes refleti bu porquê, satisfason. Tubarão? É, criança ainda que aprende mente, que aprende ser cínico, que aprende ser, ser hipócrita, portanto, criança é aquele mesmo criança que tá ri comigo que tá falando também, é, Revy, vai gordo. Um adulto nunca tá falando, tá bem com fofo ou tá muda de assunto. Com desculpa, Exatamente, verdade é uma só, uno, uno, uno indivisível. E a minha é um fã de verdade. Criança, se cagou, você tá fora na lata. Já um adulto, porque tá sabe intenções às vezes é vários. É mo ki ta ki ta Sim. kel agora. E agora pa bo, pamodi ki bu disidi sai di Cabo Verde e skodje kaminhu nes kazu komu xefi di kuzinha? Epa, bom, se não for com 15 anos, N ba pa universidade na América, N ba studa nha gestão e marketing, N volta 6 anos dipôs, N faze bom bagá, N faze flampa e N staba quase ta terminaba um outro discoteca e um sala de espetáculos. Um di kes motivo foi kuzé, feliz ou infelizmente, um partido político convidam pa N ser DJ, nunca N foi político, nunca N ta ser, N ka gosta mesmo, porque mi é fã de verdade, isso é simples como isso. N foi DJ, N atxa, N ka sabe sima ta fladu, às vezes não é a mensagem, é o mensageiro. Mi N poi música na nhas brincadera, às vezes N ta apresentaba galera, nhas, N sai ku alguns conto nobu di brincadera, ma nunca N fla nomi di ninguém, nunca N ofende ninguém, nunca N bai pa N ten cargo político, aliás, na kel partido ki ki N baba, gosta es ki sta na governo, ala N ta torna bai, portanto dja dja diz tudo, né? Exato. Então, e só ki kel partido ki staba na governo, ou alguns elementos, principalmente os chefões, pronto, ami ku tudo pronto, tudo kuza legal, kuzas comprado, 10 mil conto na txon, foi vingança política, manda pa N da nha lugar na txon, só ki pronto, como um cidadão do mundo e filho de Deus, nenhum, nenhum homem ka ta ka ta para outro homem na se jornada. Mi é filho de Deus, só Deus ki ta tra nhas vida ali. Então decidi, N fla, não, mi ka mi, graças a Deus, e N ta agradece sempre Deus e nhas pais, sempre N tive opções. Então N tive opção de bai e, e foi muito bom. Aliás, kel ki muda tudo nha vida. A mi N cria dentro de restaurantes, minha mãe era dona de restaurante Avis. E Marisol também? Não, exatamente, Marisol que ganha melhor restaurante de Cabo Verde. E tinha Min aquele cria gelado daquela altura. Tudo coisa, arroz de marisco. Então, cria dentro de restaurantes é que era estranho, mim sempre gostava de cozinhar, mas ainda sempre fui rei de comedor. Então, então sempre tinha. E, e chefe, comida, também é uma arte tal e qual música. É o mesmo processo de música. É, se meu tacha melodia, letra, exatamente. Vai fazer boa compra, matéria-prima, Ba ta kria i i i bu ta kria bus pratus. Ami N ka ta N gosta é di kria. Pur isu ki N studa dosi ku salgadu, ma dosi N ka gosta purki bolu é 100 grama di mantega, 100 di keli, 100 di keli. Nau, kela ami i memu na bolu bu podi kria, ma é ka nha onda. Nton N fla nau, xa N gosta, N bai la na Cambridge, na Boston, mais uma vez, graças a Deus, i N faze kela. Dipôs la, éra un kursu di un anu, má inda N ka staba priparadu pa N voltaba. Un amigu di meu staba na Miami, festa el sô. N ba atxa-l, grasas a Deus. La tanbê N ben faze, ta txomadu mixologist, ki é di mistura bibidas, né, barman. Tanbê N aproveita N faze hotelaria. I Miami foi un di kes grandi spiriénsia, tantu asi ki dja N sta regresa otra bês pa la. Então foi assim, história de vida, não pamodi es es pon bai, ma como N ten opções, es tinha faka e queijo, mo ki bo, tudo legal, bu ta cumpra txon, bu ta dadu licença, bu ta construi durante 6 mês, na hora ki sta poi aparelhagem, um alguém ta fla não, bu ta manda um carta ma N ten ki da nha kau na txon. Então es Na altura es ki ta mandaba, ma e ka, prontu, e djuda-m faze maior skolha di nha vida. Grasas a Deus, senpri filis. Ou seja, através di kel, a partir di kel Sim, porque kel problema. Kel é puru infelisidadi, inveja e maldadi, monti kuza misturadu. Mas, sima N fla-u, so omi la di riba ki ta kumanda-m. Imajina agora, e tudu kel dispeza ki Fika bu pa teve. nada, fika pa nada, N perdi, N perdi no. Dja N torna faze, N ta torna faze. Pa mi, dinheru ka ta pasa di di papel. O interesa é ki N foi muitu filis na Miami. Ten serteza ma ma talvez algen ki faze-m kel-la nunka ka ta konsigi ser kel filis ki N foi la. É ka dizer, nunka ka ta ser más di ki bo inda por sima. Bon, mas algen tudu é igual. Ma prontu, pasa mi N foi filis, intenson éra pa fazeba nha talvez nha vida ménus filis, ka konsigi. N ben ku más 3 kursu, N prende, N prende nau, N midjora nha spanhol, N tive grandis spiriénsias di trabadju na Mérka, tantu asi ki N skodje ba vive la i N ben merkanu inda pur sima. Inda pur sima, oji, grasas a Deus, ami é merkanu i nton N ten propi pa agradese. Agora propi go dja N disidi go. E gosi ki tanbe dja ne ka e otus otus pulitiku ki sta li, ma mi ne ka pulitiku ka ta fla nada, bo mi e di un familia di empreendedorismu, nunka nu dipende di stadu pa nada, grasas a Deus niun di nhas irmon ka dadu un bolsa di studu, nunka stadu danu nada, e un grandi orgulhu tanbe, N ta atxa propi ma Kabu Verdi debe nha familia mutu mas kel ki nu debe-s, pamodi nha pai emprega mas di mil i tal pesoas. Tudu nhas irmon, ami N kontinua ku 25 anu, dja N tinha 32 enpregadu. Purtantu, dja N poi 120 i tal mininu na skóla, dja N poi 5 na Piaget. Purtantu, dja N planta arvi, dja N lé un livru. Purtantu, vida oji si N bai N ka ten nun prubléma. N faze más ki maioria di pesoas na média na se vida. Dja N faze ku. N ka ta atxa ma N ten txeu idadi, má oji dja N pasa un bokadu. Mas pa nha idadi, parse-m ma dja N faze mutu más di ki a média das pesoas ki ta vive na mundu. Purtantu, oji nen si Deus txoma-m, N ta bai alegri. Ta diskansadu. Kanpion, kanpion. Exato. Faltan dos kuza, mas por opson. É casa ku pari, mas sima nha mãe ta flaba, mi pari macho, macho ka ta pari. Exatamente. Então, vamos manter uma música. E, e Revide tem intenção de investir outra vez na, na carreira de artista? Não, nunca larga, nunca larga. Aliás, e música campeão tem dois anos, né? Exato. Dois anos, nem isso. Um, nunca larga, só que hoje o mercado muda. Mi, si ma fala, nha tempu era trazeba kaxoti riba kabesa. Oji é tudu via internet. Aliás, últimus múzika N tive ki txoma Jorge. Jorge, splika-m kes kuza é modi. Múzika dja sta, bo kuze N ta fai ku el. I non só, dipôs ten gastus txeu. I dipôs di kel múzika kanpion ki stive na top, tudu mininus ta kanta-l, tudu algen atxa-l sábi, klipi bunitu, N ka txomadu pa absolutamenti nada. Ninhun show, ninhun festival e hoje tem mutu mas. Na nha tempu era 3 festival. Hoje tudu município tem, tem noites brancas, tem keli, tem festa disso, daquilo outro. N ta odja senpri mesmus pesoa, N tenta dismotiva-u, bu sabe? I sima N fla-u, mi múzika N faze-l komu hobby, pamodi N gosta, senpri. Aliás, N ten orgulhu di fla ma mi é artista ki ba Gamboa ô kualker festival ki pagadu ménus na tudu stória di tudu festival. Mi, es ta paga mi sô pa N pagaba tokadoris. Nunka foi pa ganha, grasas a Deus. Sima N fla, oji N ten 4 diploma i mi senpri foi trabadjador, nen sen diploma N ta trabadja tudu dia. Enton. Pronto, ta, ta, ta perde piada, não é? Ta perde piada, alguns rádios também ta ba sempre pes pô nha música é, é Monte Blue, kel nha música Xuxu quase ka toca pa mão fla e bu beixo grosso n kre mamal. Kel ki agora não é músicas que está agora na top hoje em dia, kuze ki bu be, bu, não, é, é, é um argumento. Não, pamodi kel mamal bu pode pensa, Tinha kampanha nasional di amamentason pa da mininu mama. Sim. Ah, tinha, ah, ki governu ta Agora, agora mi é kulpadu si otu algen ta pensa. Mi N pode fla i N sta detadu na nha kama, kama bu pensa monti kusa. Ou não? Exato, eu tenho razão Quer dizer, mesmo. é, é, é muita hipocrisia. Num terra de, eh, que tem violência doméstica, que tem meninos eh, Ki idadi seksual di kumesa é 13 anu, ki ten stupru, ki ten un sidadi, un sosiedadi ton primisku ki seksu é banal. Agora, pamodi é revegi, pa onto é kes otu artistas ta kanta tantu otu kuza ki mi nen mi N ka ta konsigi fla. E quer dizer, é, é sempre, N kansa, bu sabe, N kansa, N faze-l amor, N ta kanta-l na nha casa, N ta, N ta faze má música, ma pa si kre ka tokadu. Pa brinka. Basta un mininu obi-m el, até el sabe, ma ta kansa, é, é un vida, tudu kuza ten ki konplikadu, é, é muitu algen infeliz, é ami, Deus pô na mundu pa N ser feliz, e tubaron, N kansa, N kansa di. Di tantu kuza fútil sen sen imajina i i pesoas ki baran kel múzika i pesoas ki ba trabadja na rádiu pamo e obi-m na rádiu bu sta persebe e e dja nen ka ten palavra e kuzas ridíkulu ki não faz sentidu não faz é infelisidadi pura infelisidadi nada más quer dizer re revi ka pode brilha más ma mi N ka skodje pa brilha sol o ki ta sai ta sai pa todos. Ago bu bexu gros N ta mamal ok ki obsenidadi ki ten na kela bu ka ta bexu é kuze mamal bexu ki N fla bexu ah come Bexu on di man boka ah come on bu bexu gros kela é un ilojiu ah desdi mininu nton mi bana mexe kadera nen ka ta da pa N fadia apolos ah panha pistola pa da fogu na Na ke eh exato ami kel musika la N obiba el na radiu na kel Na tempu rádio nacional inda por cima kel bes ka tinha otu meiu kanta otu musika E sensual ki ten di kabuverdianu ma é reve é reve é bze ma é ka o povo é sempre kes ki sta na algun puzison nton N ka meste nton fla no o ki vem de baixo não atinge dja sta bom bze olha kel musika xuxu tudu algen ki bai na nha kaza N ta pul mos kanpion ma ka obidu pamodi un algen o dos. Na revede ka esse música fla ma ma beijo ok então não fica só ta fulha em vez de mama pronto não gosto de para além de mama é para boa paciência só tem muita infelicidade E, e revede, é só pena que tá vender só pena Bu ta atxa ma bu staba priparadu pa konpiti na mundu muzikal Sabendo ki oji ten un konjuntu di novus teknolojia ki ta promove artistas. Konpiti ma N ka sta ntendeu. Ou seja, bu atxa ma bu sta priparadu na kel altura ki nu ka tinha teknolojia diferenti di gosi. Forma di trabadja antigamenti ku forma di trabadja musika gosi. Oji é mutu más sinplis. Izatu. Ami pa N faze bon pa filmi N tive ki ba Purtugal, Fransa, ki N tive ki ben. 2, 3 mil kontu i faze masterizason na otu stúdiu ku antilhanu, kredu, gosi é un konputador dentu ka, pur isu ki sta tanbe esa múzika na youtube tudu dia ta sai, na oji é mutu más, enton divulgason prinsipalmenti, pur isu ki ta da un grandi orgulhu pamodi ami na keli tenpu pa N ba kantaba na un festival na un Son Visenti ou na un Sal. Pes obiba nha múzika era un kuza difísil, era só rádiu ki ta pasaba el. Bu sta percebe? Foi un susésu notu lugar. Oji nau, N ta poi un múzika, gosi li es entrevista na YouTube. Chinês ta odjanu, indianu, rusu, Tudu. Undi ki for na mundu, kel ora, bze? Oji é simples, oji like, oji like, não, naquele tempo tinha que ralaba a sério. Tem que rola bem rolado. Foi canto artistas que nunca salta djeu. Quer dizer, e para bu txomar, imagina agora, txomado França, Luxemburgo, América, Brasil, que lá, que lá, quer dizer, é uma satisfação que tem nada a ver, não consegui nem compara sucesso. Olha ali, hoje Drake tem mais, mais coisa que Michael Jackson, mas que, te- que tem comparação. Aquilo que Michael fazia nesse tempo, canto Drake. Canto Drake. Hoje não, hoje eu põe na, na computador tudo alguém no mundo, yo, yo. E aquilo agora. Na selva, na única, ah, na Joe. Ti cego, ti surdo, para ser capaz de E doido. claro, bom na Joe, bu põe, você percebe? E também, e há pouco tempo, a ambulância, se não fala um bocado de campeão, depois não tem Chuchu e tantos outros. Há pouco tempo, a ambulância, uma música que causa tchau polêmica, que é campeão, que tinha alguém aquele tipo de uma resposta à música que Hélio de Almeida interpreta. Mais um beijo no tua volta. Tubarão. Mas antes disso, um te pedi pessoas lá na casa para ouvir direito essa música ali. Ok. Eles dizem assim. Menino de praia tudo sabe. Anjos lá no céu. Zeta Players canta flávio. Exatamente, e essa música ali sim, campeão mesmo, homem de cancan. E aí, a Vitória tem que tirar. Mas só Vitória sabe. Ele ainda manda lá, lá, gambó. Sim, Tubarão, mais uma vez, coisa que minha, minha vida bem entende. Mas problema que te arranja é um simples facto. É só alguém infeliz que te arranja problema. Me que hoje nunca tive problema. Nunca. Me estuda, para alguém fala, tá, tia reve copo leite, não. Me cria na Chandareia, baciclo na Tchada, junto com a Trisco Joy, que era minhas colegas, na liceu, meu liceu de praia, onde que vários colegas de meu, infelizmente, entram no mundo de droga. Me foi DJ com 11 anos, tá saindo na night, lugar que mais andava era Cobom, onde minha tio Abel tá morava, onde ele que ensinando de Cancan. Portanto, mas nunca Flávio Revi briga, nunca tem um sinal no rosto. Nem mal com alguém, parece que se não pode, não pode parar de papo um, duas semanas, nunca te aguenta. Porque que de meu, graças a Deus sempre fui feliz. É um simples, sabe? Você na estrada, se você feliz cedo para amanhã, um alguém te passou para diante, o que te fala, passa. Se você é infeliz, ah, filho, mãe, meu, passa amanhã. Um alguém te amassou, Ninguém tá pedindo desculpa, você é maçã, é desculpa, ele que maçã. Se é infeliz, ah, eu não pode pegar. Pessoa, então, enfim, a mim, para que nunca raja problema. Ela a mim tenta fugir de problema, evita tudo se alguém já tive sazão, alguém tá cobrando, tá vira, tá a caminho. É liberdade de expressão. É que cobra, cobra. É bom que disse ele. E parece amanhã essa atitude ali, para crioulo, parece que ofende mais ainda. Ou que o Qatar responde. Ela que está tá apanhando mais bem. Então, agora já ridiculariza tudo alguém que arranja. Um, cá não faz as letras, nem a música dela da Caçaíba. Portanto, a resposta de cozer. Dois, modi que os mulheres, Revi, e buflano, um feminista. Tudo frase dessa música é um elogio. Mulher santa, mulher trabalhadeira, que tá fuma, que tá bebe, que tá... Que tá furta. Exato, vai à igreja. Agora acaba para uma vez por todas. Bom, se inflaciona, eu sou tanto ridículo que tudo que alguém que manda a boca. Me encanta minha mãe. Minha mãe era tudo que é letra lá. Não tem nada que influi que minha mãe quer. Ele está à igreja, não quer fuma, não quer bebe, não quer furta. Ele que vestia shortinho. Hã? Ele era campeão. Então agora você que escreve flangão. Por canta minha mãe então. Ah, ele quer resposta. Não, quer dizer, agora só elogio. Agora, elogio só te ofende. Quem sabe, pô, mundo, esse sociedade está tão atrapalhado. Mas, quer dizer, mas aquele era de di di kuza sosial li ki tudu algen dja bira gosta di múzika, tudu algen sta kumenta, ta djobe letra na fundu i mito ka pode fla, oh Deus, na nha ténpu múzika éra sábi ô ka sábi, nin nu ka tinha nen undi skrebeba. Má é ka sô na múzika, tudu kuza ka ten nada ki fazedu, podu lus na praia, mas sta klaru dimás. É kel-li ta divididu un strada, dja tradu kuza la na avenida, pamó nau, pamó ki tradu? Ki dia ki na stranjeru un strada di dos via ten ten separador? Ti oji. Má ker dizer, nu é, má é ku ami, bon, nha opinion, sima kada un ten ki ser, é infelisidadi. É muito tempo livre, ociosidade, ki na Bíblia é casa do diabo. Bom, su sta sima mi ki se cabeça cheio de kusa faze, N ka ten tempo, nem mi nem ka rapara se tradu kusa di strada. Bu se gosi ki strada sta loloda, algun sta reclama ma tradu separador. Chega dixi. Quer, quer dizer, é isso, é muito tempo livre sem fazer nada. Ah, pouca gente tá a trabalhar, a produzir. É tempo livre, é casa do diabo, onde fica pensa muito disparate. É infelicidade. Um alguém feliz, come on, coisa que aquele separador fazeu. Oh, mãe, árvore, estou a foto, que estranha árvore vem minha casa, aquilo, aquilo, quer dizer, alguém acima, a minha, para mim parece que alguém está ou doido ou drogado, nunca sabe. Um coisa ou outra, nunca se entende. E como nunca se entende, não tá chama de nunca se pertence a esse, esse mundo. Então está de outros lugar para mim crescer só alguém. Cá não era menino, não era alguém. Toda gente ajuda, ninguém. Mi menino, ti hoje não alguém tracama de um árvore. E, e para que calcetado ali, cá, cá não era tudo terra. Gosto, quer dizer, é, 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 para pôr o tronco aí dentro do quarto para pôr. Não, quer dizer, alguém se cai num, num só gana, só parse na, na face, não sei o quê. E não está volta para mim, tra tudo coisa, que tem face, que tem nada, não queria de cima alguém. Pensa, tipo, vive numa floresta lá em Guiné-Bissau. A sério, com a tanga, com a flecha, mais nada. A sério, man. Não. É que vira Tarzan. Não, Tarzan não, vive cima ser humano. Não é um ser humano, um animal social. Quer dizer, tá fica atrás daquele vidrinho lá, moda doido. Tá para pedir blue, blue. Blue, olha coisa que comer. Que lhe coisa, Deus, comer, vou farta. É. Que acha? Mas para o mundo também, man. Hã? Tá para ver você faz a mim tá descansa. Porque você descansa, mas você preocupado com o mandel. A minha descansa, ela tem tempo de vai Hã? Deve ser bom comida essa feira. Igual tudo que refeição quem faz ali, coisa quem comer. Você de dieta, que você de dieta. Não, aí, gente, a sério, a mim, querer viver só cima alguém. Mas nada, aquele dia só tá entra num, num paranoia, aquele é loucura. E pronto, a mim não é um cantador, mas. É um cantor. Não, não tá escolhe tipo de dor. Não, aquele já é ultrapassando. É, mas base, mi, para mim, base é infelicidade. E qual que era o objetivo daquela música, campeão? Sabe? E, e sempre em exalto. Eu, tinha alguém, ah, rei, vou gostar de pica, mulher, não te pica. A minha mulher, para mim, coisa mais sagrado, para o meu amor de mim com minha mãe que até existe. Para mim, coisa mais sagrada. Então, às vezes, ao que entoja, algumas mulheres te desvaloriza essas cabeças, então te chuputis pes bem na esse. Traz um gujara para poder Exato. aperta. E, Para que minha mãe só estava a mim, alguém fazia asneira. Exatamente. Alguém que fala comigo mais duro na vida, ou que gosta de um alguém, se vou ele também para o mau caminho, vou te corrigir. Vou te apoiar ele para bem mais, que? Aquela é verdade. Você me encanta música que quem me dera tudo crioula ser você. Aquele que queria ser. E esse que crê? Não, Jesus ofende. Rei, você te ofendesse. Como não foi para a igreja? Será que nessa música ali, esse que pode estar pensa mostra ser um bocadinho irônico? Para modo esse que é. Mas quem que é? Minha mãe, certeza, de ficar ele feliz com aquela música. Infelizmente, é que eu ouvi. Mas aquele que está falou. É, ir, ironia é uma coisa para modo de boca está fazer. E você sabe me direito. Ok? Exato, Ah? exato. É pa- exato. Agora, vou querer para fazer uma música para falar coisa que está nele, que está saindo na rádio. Nem um pouco. É, é, senhor, a minha, Se mexe, eu só acredito, fica mas não sem sabe. Eu querer para falar. Em vez de igreja única está estado. Cada fica bonito. Ah, já vou, então, hipócrita é mim ou, ou, ou esse? É aquilo, é, quer dizer, alguém não será que pode falar a verdade. Quer dizer, é, é, no, no mundo de liberdade de expressão. E mo que você hoje, e mo que você hoje a evolução de música cabo-verdiana? Que sou de Cabo Verde, desculpe. Bom, minha opinião, Sempre ta fala, tudo algen ta fala, na nha tempo, na nha tempo era midjor. Epa, como bira fácil e barato e, claro, claro que evolui txeu. Uh, tem músicas mesmo tradicional, hoje outros nota, e, hoje rapazinhos, eh, meninos mais novos que mim, não se tobi Djavan com Caetano, eu está falando, tá lembra, alguém fala assim, é Jorge que não mano, nós é teu amigo, e botou de outro, outro para mim, qualidade de nota, alguns, mas como vira também massificado, claro que tem teu ruído, ok? E agora, cabe a cada um, mas todos têm livre de fazer aquele que crê. Hã? Tinha um moço português, Zeca, não sei o que, cantava desafinado, fazia para sucesso, depois ele na bomba cá. Mas, aquele que infla, buca tá curte review ou campeão de review. Hoje, eu, na minha tempo era um rádio, hoje é canto rádio. Que está? Muda! Mas o papel mal, acabou. Agora, quem está ouve, tem fim, papel, papel mal. Que, que, que ele, a mim que gosta de banana, gosta de comer uma banana, tem fim, para falar me que me fede. Simplesmente nunca está comendo. Quer dizer, isso foi alguém que perde, alguém gasta alguém mais, é, é uma loucura. Boca tá curte reve, acabou, Bill. Simples. Quem que tá curte, tá ouvindo. A mim tem um monte de quem que tá curte. Mas nunca tá ouvindo, tem fim. Depois me manda a boca para quê? Infelicidade. Que tem nada mais de fácil. Hã? Exato. Não, realmente, realmente, sim, o Flamengo. É, tubarão, alguém que gosta de ouvir. Então, para que eu eu tenho que ouvir o fim do programa, depois, porra, tubarão. Ah, desculpa, cara. Não, desculpa. É, Aquele que ele é tubarão. Não! Você que gosta de música, vai já ouvir. Que gosta. Que ouvir. Simples. E cara E que ser é- feliz. Que tal ser feliz? E qual é que é artista de nova geração que Revit te admira? Não, aquele é óbvio. E ele está feito tudo por tudo para massa. Show dia 6 lá na Portugal. Ah, e, e por várias razões, né? De, a maior razão para nós é amigo gosta de, de, de ser caráter como pessoa. Se é música, é música que mais não estou no momento é aquele ele com, e, com o Carroseta, não gosta tchau, tchau. Que ele também é filado, não gosta tchau, por modo de letra bem conhecida e precisamente não faz de minha vida que a fila só anda e, e que ele frase próprio fazer ele frase 10 anos. Foste tudo o que eu queria, agora é este momento, tudo o que eu não quero. Mas aquele caiu como luva, fala, Jorge Cristo está cantando. Ah, eu, eu, e um ele tá cria, se eu sei, Tachan foi a primeira pessoa que pagou como artista, com 12 anos lá na Bomba H, e não criou uma amizade, esse canta comigo, e até hoje, se mais Lisboa, Naquela imagina. altura era TC, Jorge TC. Exatamente. É, aquela altura Revi, esse que queria cantar com o Revi. Exato, agora agora a coisa tá muda, né? Se uma Não, usa- gosto, gosto, claro. Que, que, e se não foi, ganhar 5 conto no norte, gosto, bilhete 50 euros já esgota. E aquela aqui é a felicidade. A minha olha, me cada ser humano que então ia também mais para diante, é a felicidade. Ah, quanto mais se vou com ele, senhor é amigo, olha, ele está bem, tenho certeza, mas tá, sim bem, está na sua camarim. Aliás, tá, fica às vezes na sua casa, é uma amizade. Mas tem tchau, tem tchau. Eh, não, aquela música nova de Diego, gosto tchau, tchau, sabe? Um, tem tchau, tchau. Uh, rapazinhos novos tem outro feeling, outro. Principalmente na arranjo, notas. Como aqueles morna antigo. Olha, bom, sim, papi, aquele. Eu, eu, sempre, sempre um mas em eu gosto. Aquele duas notas. Aliás, Tita faz um mês de aprender a tocar violão, primeira com segunda. Só que segunda que até existe na música. Música tudo é ímpar. É primeira, terceira, quinta, sétima, nona, décima primeira. A minha nota segunda, só na cá ouvir. Mas pronto. Um, não, e, e mim gosto também que é antigo. Tito também, é grande amigo, minha fã de Tito. Minha, minha fã maior mesmo é Zeca Arnaldo. É, que estou aqui quase tudo disco tem uma música de afinação, minha dor na afinação, principalmente que as de Zeca. Um, e, e pronto, música tem um bom, só que se não falou, como massifica, claro que tem muito mais ruído. Tchau, tchau, ruído que, mas simples, é ruído nunca estou bem. É que sim, nunca se foi meio mau, meio bom. Aliás, gosto sempre vai estar discutido, né? Exato, é, re, é relativo. Gosto é gosto. Tanto assim que na tudo parte do mundo mesmo, músicas que está vendido mais, e que está chamado pimba. E na América é country music, na Brasília sertanejo. Imagina, gravar sertanejo está Fazer dinheiro nesse. muito mais que um Djavan, um Gil. Imagine só. Imagine, ah, na América mesmo. Ah, mesmo é. que esse rapaz de rap Rena, rena, rena. Essa foi milhares que rapaz, jazz é aquele menos que tá fazer dinheiro. Rapaz que estuda música desde 2 anos de idade. Tá rabida um instrumento. Gera. Mas, é isso que ele falou. Tudo na vida é assim. E falando na George, vendo a apresentação de George desde o Projeto Verão, que aí também participa no Projeto Verão, que é rapazinho que começa com sucesso, um querer voltar. Moco te classifica se forma de encara e leva música. Mais ou menos, é coisa se uma forma não faz de vida de simplifica. Para além do talento, aliás, de uma família musical de todos os lados. Seu pai tocador de totó de tubarões, seu mãe família Marta, que tem vários artistas. Seu talento natural, seu voz, é para escola de música também, que ele tudo alguém devia fazer. E o mais importante, Tubarão, é ser alguém, a pessoa, a educação, berço, que é que te diferencia de tudo coisa. Bom, tem teu artistas que têm talento que alguém nunca está conseguindo entrar tá quase. Você ele conjunto tudo que ele é, um rapazinho muito bem educado. Você então que ele está comer tudo o coração. E que ele está fazer leba sem vida, assim que leba lá. Hoje esse cantor de Sony em Portugal. E sabe me também muito mais ainda que lá. Pamodi, eu que ainda junto com o diretor de Sony, e tá pape, é um alguém. E tem educação, ele fala licença, bom dia, com licença, ele tem um converso. Só que, sei que um é na Cabo Verde não gosta precisamente o contrário. E cada que é mensagem final para nos dar por ponto final a nossa pequena conversa ali com o papai de bola, Heavy Age. Qual é que é a mensagem final? Sempre, eu, feliz na paz. Hum? Jorge toma ele, mas é a visão, é a visão mesmo toma a minha. Vive feliz na paz. Job, boa felicidade, está sempre na paz, evita conflito, não leva nada. Não bem mundo sem nada, não também sem nada. E mais ainda, quer dizer, tudo alguém é um processo de vida. Como perdi minhas pais, tudo 2 a 3 anos, então mais que ela vira mais acentuado. Ninguém conhece ninguém na Cabo Verde que trabalha mais do que esse. Esse que leva nada. Hum? Tudo fica ali. Tudo. Ali com coisas de minha mãe dentro de casa lá, que ninguém sabia, ninguém sabe deixar só quem também. Portanto, bota um vida atrás de que as coisas lá, com o caminho qual com o que leva. Traz inimigo, bu coba, bu, outro está furto, outro está trapaça. Para quê? É igual você irmã Jorge. Para quê? Felicidade. É Jorge é do aqui, né? Para quê? Para quê? Me feliz na paz, tudo nós, nós ser lá. Nós temos, nós irmão que tá dorme, sai, porque essa travesseiro que tem. Um arroz, um chicharo, campeão. Água ferver, que é que é problema. Ah, o soja agora atrás de um monte de coisa, swag, que ele é que tá fazer alguém, caráter, que ele querendo bom. Olha, mesmo boa entrevista de chinelo. Por alguém já consegue com sapato, com um monte de ser de marca, que crê. Minha chinelo. Que ele está confortável com ele. Mas reve, sempre reve. Por isso que enxomado. Canto que tem só roupa swag igual que tá chega ali na boa entrevista. Eu sou mundo é mole. Alguém é dentro de alguém. Que ele não podia bem no preto, sem estar deixado. Aquele que preto tinha gana. A Trindade como também. O Trindade os quadros. Já vou, já, mamó que não nasce com no estúdio. É que logo, nem nunca nasce com fato. Roupa quem vem índio, que tá só com você tanguinha, lá na fela, olha campeão, fresco. Sem preocupação de Catapanha infecção. Agora fica tabafa, tudo coisa. Portanto, Revenge, muito obrigado. Não, obrigado. Mil vezes, talvez, não sei nem se é a última entrevista na Cabo Verde. Mas pronto, o último, que para mão está bem, mas não está bem para outra terra, que ainda não espera uma amiga te chama. Mas chamando também, que tem problema. Muito obrigado, Tubarão, e continuação, tem feito bom trabalho. Minta ouve, pessoas têm falado, aliás, está confundindo de vez em quando, que está dando grande alegria. Sa sta konfundidu pamodi bu sta fai bon trabadju. Modéstia a parte. Então, kontinua, susesu li pa nhos rádiu, pa bu vida. Ser feliz na paz, kela ki é fundamental. Exatamente. Faze kel ki bu gosta, ka bu liga nada, porque no fim, do pó viemos, do pó retornamos. Não vale a pena de sta na bran-bran txau. É ser feliz. É um passagem pa ser feliz, mais nada. Tisi. Ku Djodje ku tudu. Inscreve na nos canal e da like na video. Radio Cidade, sempre ku bo na primeiro lugar.